Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир сирӗнпе яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Унсӑр пуҫне тата ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшне те таврӑнас кӑмӑл пур. Астӑватӑр ӗнтӗ, ку вӑл пирӗн чи аслӑ уявӑмӑр, республика ҫуралнӑ кун. Малтан вара ҫак кунсенче пулса иртнӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки. Иртнӗ юнкун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май кадет шкулне хута ярасси пирки килӗшӳ турӗ. 2018 ҫулта Шупашкарта кадет корпусӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Шӗкӗр хулара алӑ пуснӑ килӗшӳ тӑватӑ енлӗ пулчӗ. Документа ҫӗршыври хӳтӗлев министрӗ Сергей Шойгу, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Ренова компанисен ушкӑнӗн ертӳҫи Виктор Вексельберг алӑ пусрӗҫ. Ренова компани проекта пурнӑҫа кӗртме инвестици хывма хатӗр. Республикӑна хӳтӗлев министерствин штабӗ те пулӑшу кӳрессине каларӗ. Тӗп хулара кадет шкулӗ 400 яхӑн ачана йышӑнма пултарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисен витӗмӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест терӗ. Чи пахи вара вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ӑс-хакӑл тӗлӗшпе те, сывлӑх енчен те ҫирӗп ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Чӑваш Республики хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ҫӗршывсемпе халӑхсене пӗрлештерекен вун-вун ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ ҫак тапхӑрта. Уяв юрӑ-ташӑпа кӑна мар, ӗҫлӗ тӗлпулусемпе те пуян пулчӗ. Шупашкарта регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа вуннӑмӗш экономика форумӗ иртрӗ. Тӗп мероприятисем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата наци библиотекинче пулчӗҫ. Ҫавра сӗтелсем, килӗшӳсем алӑ пусни, сессисем, малта пыракан хастарсене чыслани, ӗҫлӗ калаҫусем Шупашкарти экономика форумӗн йӗрки питӗ анлӑ. Яланхи пекех кунта сумлӑ делегацисем пулчӗҫ. Вӑл шутра патшалӑх органӗсен тата предприятисемпе организацисен ертӳҫисем, экспертсем. Пурӗ 30 ытла регионтан тата 11 ҫӗршывран хӑнасем хутшӑнчӗҫ форума. Тӗп хулари контур суту-илӳпе курав керменӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 23-25-мӗшӗсенче Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври предприятисем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Кунта кӑҫал 140 ытла организацин чӗртаварне тата пулӑшӑвне хаклама май пулчӗ. Республика кунӗ тӗлне халӑх чӑтӑмсӑр кӗтнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Чи кӑмӑллӑ та хитринчен пуҫлар. Ҫӗнӗ хулара пӗрремӗш ача сачӗ уҫӑлчӗ. Нумаях пулмасть ҫӗкленнӗ микрорайонта пурӑнакансемшӗн пысӑк парне пулчӗ ку. Шӑпӑрлансем валли хатӗрленӗ ҫуртпа Надежда Яковлева тимлӗ паллашрӗ. Ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленнӗ, анчах Шупашкарта халӑх йышӗ ӳснине кура вӗсен строительствине малалла тӑсаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче тӗп хулара пурӑнакансен йышӗ ҫур миллионран иртнӗ. Эппин, аталанакан тата ӳсекен хулана шкулсемпе ача сачӗсем татах кирлӗ пулӗҫ-ха. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ микрорайонсене ҫӗклемелли программӑпа хӑпартаҫҫӗ. Республика ҫак федераци программине кӗме пултарнӑ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, республика шӑпах федераци правительствипе килӗштерсе ӗҫленӗрен ҫакӑн пек проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарать те. Паян ку ача садне ҫӳрекенсем кайран ҫӗнӗ шкула ҫул тытӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна 2019 ҫулта тума пуҫлассине пӗлтерчӗ. Микрорайон ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине хупнӑ. Кӑҫал ӑна рекультиваци тума пуҫлӗҫ. Эппин, ҫитес ҫулсенче ҫӗнӗ хула чи меллӗ те чи илемлӗ район пулма тивӗҫ. Ҫӗнӗ хула ятах йышӑннӑ ача сачӗ 160 пепкене йышӑнӗ. Кунта вӗсене туллин аталантарма тӑрӑшнине республика тата хула ертӳҫисем те, депутатсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те курса ӗненме пултарчӗ. Спортзал, музыка пӳлӗмӗ, вӗрентӳ класӗсемпе лабораторисем. Ачасене кунта интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек ача сачӗсем Алькеш поселокӗнче тата Асамат кӗперӗ микрорайонта уҫӑлмалла. Пурӗ вара юлашки пилӗк ҫулта Шупашкарта ҫеҫ шкул умӗнхи 18 кермен хута кайнӑ. Чӑваш Енре ача сачӗсем ачасене программӑпа ҫӗкленнӗ пӗрремӗш ача садне уҫнӑранпа пилӗк ҫул ҫитрӗ. Вӑл Шупашкарта вырнаҫнӑ, икҫӗрмӗш номерпе шутланса тӑрать. Пӗрремӗш ҫавра ҫулне паллӑ тума кунта пилӗк пултарулӑх лапамӗ уҫӑлчӗ. Хӑяр, помидор, пӑрӑҫ, кабачок, апата тутӑлантармалли курӑксем. Эрудит ача садне витаминлӑ апат-ҫимӗҫе аякран кӳрсе килмелле мар. Вӑл кунтах парникре ӳсет. Пӗчӗк пахчаҫӑсем хаваспах ӳсен-тӑрана кӑпкалатса шӑвараҫҫӗ. Ҫак симӗс лаптӑк кунта ахальтен мар. Ӑна тепӗр тӑватӑ лапампа пӗрле ятарласа садик ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫнӑ. Уявсем ирттермелли сцена ҫинче тӗрлӗ юмахсем кӑтартатпӑр. Тӗслӗхрен, паян эпир ҫарӑк юмаха пӑхса киленме пултаратпӑр. Автохулара ачасене ҫул-йӗр йӗркисене вӗрентетпӗр. Кунта светофор та, чарӑну вырӑнӗ те пур. Пӗтӗмӗшле илсен, кун пек йӗркесене йӗркепе ачасене шкула кайичченех пӗтӗм енлӗ аталантарасса шанатпӑр. Ҫак садике 500 ача ҫӳрет. Кашни шӑпӑрлан хӑйне килӗшекен киленӗҫ тупнӑ. Пӗри артист пулма ӗмӗтленет, тепри ҫул ҫӳрев инспекторӗ. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ та ӗнтӗ. Маша ҫул урлӑ каҫма вӗренсе ҫитнӗ. Симӗс ҫутӑ пулсан эпӗ ҫул урлӑ каҫатӑп. Хӗрлӗ ҫутӑ пулсан чарӑнса кӗтсе тӑратӑп. Ҫул урлӑ каҫакансем валли пӗр светофор, водительсем валли вара урӑххи ӗҫлет. Урамра выляса савӑннӑ хыҫҫӑн вӗренме те кӑсӑклӑ. Пулас шкул ачисем тӑрӑшсах вулама вӗренеҫҫӗ. Юратнӑ кӗнекисене уяв тӗлне вулавӑшра пуҫтарнӑ. Юнашарах вара ҫӗнӗ музей хута кайнӑ. Ӑна валли ашшӗ-амӑшӗпе пепкисем тӗрлӗ халӑх пуканисене пухнӑ. Ҫакӑнтах пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалли теттесем те ӑсталаҫҫӗ. Шупашкарти Мускав кӗперне хывнӑранпа вара 50 ҫул иртнӗ. Паллах, ҫур ӗмӗр каялла 1966 ҫулта Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпере тунӑ чухне хула ҫав таранах сарӑлса каясса, кунта пӑкӑсем пуласса никам та шутлама пултарайман. Ҫавӑнпа та халӗ кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Республика кунӗнче кӗпер ҫийӗн пӗрремӗш машинӑсем тата ҫуран ҫынсем иртрӗҫ. Мускав кӗперӗпе куллен вун-вун машина иртет. Кунта час-часах пӑкӑсем йӗркеленетчӗҫ. Унсӑр пуҫне 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ те самай кивелнӗ ӗнтӗ. Экономикӑри ансат мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика правительстви тата хула ертӳҫисем ҫак утӑма тума йышӑннӑ, кӗпере юсама пуҫланӑ. Ӑна сармаллине шута илсен ку ҫӗнӗ кӗпер тунипе танах. Ку хулари тӗп ҫул-йӗр пулнӑран ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та строительсен ирне-каҫне пӑхмасӑр ӗҫлеме тивнӗ. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӑхӑтра вӗҫленнӗ. 2018 ҫулӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вара вӑл туллин ӗҫлесе кайӗ. Ун чухне кӗперпе куллен 43 пин машина иртме пултарӗ. Анчах кӗпере вӑхӑтра ҫеҫ мар, пахалӑхлӑ та тумалла. Асфальт тикӗслӗхне чи малтан йӗлтӗр роллерпа ярӑнакансем тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем пӗчӗк шӑтӑк-путӑксене те туяҫҫӗ. Роллерпа ярӑнма асфальт хытӑрах, анчах машинӑпа ҫӳреме шӑпах лайӑх ку. Эппин, путса кӗме, палӑртрӗҫ спортсменсем. Кӗпер ҫирӗплӗхне вара кунта ӗҫленӗ ҫул-йӗр техники кӑтартрӗ. Темиҫе тонна таякан машинӑсем пӗр харӑс иртрӗҫ. Малалла кӗпер ҫинчен курӑнакан Шупашкар илемӗпе хулара пурӑнакансем тата строительсем киленчӗҫ. Республика кунне кӑҫал Пӑрачкав районӗ те йышӑнчӗ. Ку тивӗҫе муниципалитета социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн шанса панӑ. Уяв тӗлне районта Ҫӗнӗ ҫул тата сывлӑх сыхлавӗн пункчӗ хута кайрӗ. Тӗплӗнрех Анастасия Алангина паллаштарать. Республика кунӗ тӗлне Куславкка ялӗнче уҫӑлнӑ ФАП виҫӗ ялта пурӑнакан халӑха йышӑнӗ. 500 ҫынна яхӑн пурӑнать унта. Эпир сивӗ ФАПсенче ӗҫлесе пурӑнса вӗт-ха. Халь ӑшӑ пирӗн. Ӑшӑ шывӗ те пур. Каларӑм ӗнтӗ, сивӗ шывӗ те пур. Халӑх ӑшӑ вырӑнта, килеш, таса, таса, ҫутӑ, савӑнӑҫлӑ халӑх кӗрсе тухать. 2018 ҫулччен республикипе тепӗр 50 ФАП хута кайӗ. Ҫав шутра 23-шне кӑҫал уҫма палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе унта ӗҫлекен фельдшерсем ҫителӗксӗр. Кӑҫалтанпа эпир пуҫлатпӑр тӗллевлӗ хатӗрлев медицинский колледж урлӑ и малалла задача лартнӑ эпир тӗп тухтӑрсем умӗнче пӗтӗм фельдшерская акушерский пунктсенче ҫынсем пулмалли, ӗҫлекен ҫынсем пулмаллине. А паян кун мобильный, мобильный фельдшер тесе калатпӑр, вӗсем бригадисем ӗҫле пуҫлаҫҫӗ, кӑҫта ҫитмеҫҫӗ. Республика кунне паллӑ тума кунта пурӑнакансем Пӑрачкав поселокӗнче пухӑнчӗҫ. Ал ӑстисем, пир тӗртекенсем, художниксем кӑсӑклӑ куравсем хатӗрленӗ. Уява пухӑннисем пӗрлехи ӳкерчӗксем те тума пултарчӗҫ. Вот, ну, вот видите, как хорошо. Ҫак кун район аталанӑвне тӳпе хунисене чысларӗҫ. Ял хуҫалӑхра, культурӑпа медицинӑра палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ҫак уява эпир лайӑх кӗтсе илетпӗр, савӑнатпӑр ҫакӑн пек пире чыс тунӑшӑн, пире пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫакна заслуженно кӗтсе илеҫ тетпӗр. Лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, акса пӗтернӗ пурне те, час утӑ пуҫтараҫҫӗ. Республика кунӗн уявне кӑларӑм ӗҫнелле тепре те кайса килӗпӗр-ха. Халӗ вара сывлӑх сыхлавӗ пирки сӑмаха тӑсатпӑр. Кунта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни те, тавралӑх тасалӑхӗ те калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллах, тӗнче шайӗнчи клиникӑсемпе сыватмӑшсем те, ялсенче уҫакан ҫӗнӗ йышши фельдшерпа акушер пункчӗсем те сывлӑх хуралӗнче тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑх шайне правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Пӗлтӗр вӑтам кӑтарту 71 ҫулпа танлашнӑ. 89 мучипе кинеми 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов халӑха пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме мӗнпур тӗллеве туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Юн ҫаврӑнӑш шыҫӑ чирӗсемпе аптӑракансем шучӗ чакнӑ пулин те ку ҫав-ҫавах ҫынсем пурнӑҫран уйрӑлнин тӗп сӑлтавӗ. Аварисенче е ытти тулаш сӑлтава пула вилекенсен йышлӑха, кӑкӑр ачисен вилеслӗхӗ вара чакнӑ. Пӗлтӗр республикӑра сывлӑх органӗсен чир-чӗрӗпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулнӑ. Профилактика мероприятийӗсем ирттерни, вӑхӑтра сиплени лайӑх витӗм кӳнӗ. Ку чирсене пула вилекенсен шучӗ 16% чакнӑ. Чи пахи ҫӗршыври 85 субъект йышӗнче Чӑваш Республики сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи ҫулталӑк кӑтартӑвӗпе пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Хулана ял тӑрантарать. Ӗмӗртен ҫапла пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан ял ҫыннине ҫак йывӑр тиеве туртса пыма пулӑшу памаллах. Хуларинчен кая мар ырӑ пурнӑҫ валли вара нумаях та кирлӗ мар. Ӗҫ пултӑр та ӗҫе ҫӳремелӗх ҫул пултӑр. Яла аталантармалли программӑсене тӗрӗс те вӑхӑтла ӗҫе кӗртсен питӗ нумай ӗҫ тума пулать иккен. Патӑрьелсен тӗслӗхӗпе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова паллашрӗҫ. Яла аталантарма пулӑшакан кӑҫалхи 84 проектран пӗри Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче пурнӑҫланать. Кунта вак чулпа ҫул сараҫҫӗ. Нумай ҫул тертлентернӗ нушана кунти халӑх халӗ усал тӗлӗк пек манма васкать. Ҫӳреме питӗ япӑхчӗ. Пире яланах хуларан килнӗ чухне ӗнтӗ кӗтсе илнӗ атӑсемпе, калушсемпе. Пирӗн кунта питӗ пылчӑк, типмест часах. И йывӑртарах ӗнтӗ. Халь ҫакӑн пек асфальт щебенкӑлӑх ҫул пулсан эпир питӗ савӑнатпӑр. Савӑнмасӑр. Ҫумӑрта е ҫил-тӑманра машинпа тухса ҫӳреме хӑранӑ пулсан, халӗ ача кӳммине те тӗксе ҫӳреме шикленес ҫук Пӑлапуҫ Нурӑссем. Хӑтлӑ та ҫыпӑҫуллӑ ялта ҫемье чӑмӑртаса тӗпленме ҫамрӑксем хӑраса тӑмалла мар эппин малашне. Ку ҫула ял тӑрӑхне аталантарас программӑпа, ял хуҫалӑх министерствин программипе тӑватпӑр тӑршшӗ 600 метр, 4 миллион ытларах ларать. Унсӑр пуҫне кӑна эпир кӑҫал хамӑр район территоринче икҫӗр ытла миллионлӑх ҫулсем ҫӗннисем ремонт туса хута ярасшӑн. Паянхи куна эпир пӗтӗм участокра ҫав конкурссене ирттерсе пӗтернӗ. Халь ыран паянсенче пуҫламалла пур ҫӗртре те ҫак ҫул ремонт тӑвас ӗҫсем. Ялсене аталантармалли программӑпа ҫул сарма кӑна мар, ача пахчи е шкул, культура ҫурчӗ юсама, ялсене шыв е электричество кӗртме пулать. Ӑҫта, кӑна вырӑнти халӑх хӑй татса парать. Макӑрман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ тенешкел, пуҫарусӑр халӑха та пулӑшмаҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшакан хуҫалӑхсем пулсан, халӑх та ял таврашне ҫӗклеме теветкеллӗ утӑмсем тусан патшалӑх ал пама хатӗр. Унсӑр пуҫне вот главан пирӗн ҫиччӗмӗш указӗ пур, вӑл январь уйӑхӗнче ал пуснӑччӗ инициативный бюджетировани пирки. Халӑх хӑй укҫа пуҫтарсан, хӑй мӗнне пулсан тума пуҫласан ял тӑрӑхӗнче кунта масарсене тирпейленисем те кӗрет, ҫулсем те, газсем те, тоже ремонтсем те пурте вот ял тӑрӑхӗнче тем те тума пулать. Ҫав ӗҫсене тусан Чӑваш Республики бюджетӗнчен районне пула вот пысӑк районсенче 60 процентне, пӗчӗкрех районсенче 80 процентне вара государство тавӑрса парать. Пулӑшу кӗтсе ларман ишлӗ халӑхӗ те ҫак ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫ паллах. Вӗсем халӑх пуҫтарнӑ укҫапа кӗлӗ ҫурчӗ хута ярасшӑн. Сӑваплӑ вырӑна таса шывпа ҫутатмасӑр ура пусман хальлӗхе. Турра пуҫҫапма пирӗн хамӑр ялта часовня пулсассӑн лайӑх тесе шутлатпӑр халӑх та, хулара пурӑнакан ентешӗмӗрсем те ҫак шухӑшпа пирӗн пата тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксем манӑҫа тухман. Вӗсене асӑнса кунта та 44 тупӑ лартрӗҫ. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫра пуҫарнӑ ӗҫсен пархатарне те килекен ӑру тивӗҫлӗ хак паратех. Ҫулсеренех Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин куравӗ иртет. Кӑҫал уй-хир кунне Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Хамӑрнисемпе пӗрлех курава Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен 20 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча-ҫимӗҫ пуҫтарса илекен 100 ытла тӗслӗ техникӑпа паллаштарчӗҫ унта. Вӗсем еплерех ӗҫленине Елизавета Зайцева корреспондентпа Олег Якимов оператор курса хакларӗҫ. Пӗрисем уй-хир кунӗнче хӑйсем туса кӑларакан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштараҫҫӗ, теприсем ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем хӑйсене кирлӗ техника суйлаҫҫӗ. Кунта хакӗсене, пахалӑхне танлаштарма та май пур. Унччен ҫӗр ӗҫченӗсем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна хакланӑ пулсан, халӗ трактор-машин туянма аякка каймалла мар теҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вот техника нумай, вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем, специалисчӗсем кунта йышлӑ килнӗ районтан. Сӑмах май каласан, 17 пин те. 600 гектар ҫинче эпир тыр акса хӑварнӑ. Вот халь паянхи куна вӗсене имҫамлатпӑр, асӑрхатпӑр. Тырпул лайӑх пахалӑхпа пуҫтарса илесшӗн. Ҫавӑнпа та вот ҫӗнӗ техникӑна пӑхаҫҫӗ хуҫалӑхсем. Вот хӑш-пӗрисем ҫӗнӗ хӑватлӑ трактор Джон Дир илме вот калаҫса татӑлаҫ август уйӑхӗнче. Выльӑх-чӗрлӗх сӗт антартӑр, ӳт-пӳ хуштӑр тесен лайӑх апат кирлӗ. Ӑна ҫитӗнтерме вара пахалӑхлӑ техникӑсӑр май ҫук. Ку чухне патшалӑх та пулӑшать. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш туса илейместӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртса хӑвармалла. Хир кунӗнче кунта ҫӗнӗ техникӑпа тата вӑрлӑхпа паллашма пулать. Манӑн ҫумра Чӑваш Республикин тӗпчев институчӗн ӗҫченӗ Маргарита Филипповна. Паллаштарӑр-ха тархасшӑн, ку мӗнле сорт тата гектартан вӑтамран миҫе центнер тухӑҫ туса илме пулать? Ку сорт ҫӗнӗ сорт мар ӗнтӗ. Кунпа эпир тахҫанах ӗҫлетпӗр, пӗр 20 ҫул патнелле. Вӑл Мускаври Немчиновкӑн сорчӗ, Московская 39 тетпӗр. Пирӗн патра вӑл лайӑх хӗл каҫать. Тухӑҫлӑхӗ ун пысӑк. Чипер лайӑх майсем туса парсан 50 центнер ытла туса илетпӗр пурӑнан тухӑҫне. Пахалӑхӗпеле те лайӑх. Мӗншӗн тесен клейковина ун 28, 30 ытла пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн патра ытти кӗрхи тырӑсем те пур. Краснодартан илсе килтӗмӗр, Зимница, Юмпа. Вӗсем ҫак Московская 39-рен иртерех пулаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен ырми-канми ӗҫне пула паян ялсем пурӑнаҫҫӗ, сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр татӑлмасть. Уявра ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен республикӑри канашӗ йӗркеленӗренпе кӑҫал 5 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене пур енлӗн хӳтӗлесси, пулӑшасси тата ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ ӑс-тӑнпа чун хавалӗ парасси. Ҫавра ҫула паллӑ тума аграри ветеранӗсем пӗрле пухӑнчӗҫ. Савӑнма тата тепӗр сӑлтав та пур вӗсен – Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ хастарсемпе паллаштаракан энциклопеди кун ҫути курчӗ. Ӑна шӑпах уявра пахаларӗҫ. Ҫӗр ӗҫӗ ҫынна пӗрре илӗртсен урӑх хӑйӗнчен вӗҫертмест. Ҫакна агропромышленноҫ тытӑмӗнчи ветерансен тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. Пӗрлешӳре ҫур ӗмӗр ял хуҫалӑх производствинче тӑрӑшнӑ ҫынсем чылайӑн. Вӗсем тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те кунашкал тӗлпулусене час-часах ирттереҫҫӗ. Ӗҫтешӗсем ыйтнипе мар, чун туртнипе. Вот ҫакӑн пек тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн кашнинех кӑмӑлӗ калама ҫук. Ман хамӑн, например, кӑмӑл Вӗресе тӑрать ҫак тӗл пулнӑ хыҫҫӑн. Хӑш-пӗрисене вуншар ҫул курман. Пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле ҫапӑҫнӑ, пӗрле вӑрҫнӑ. Халь тӗл пулатнӑ вӗсемпе. Мӗнле куҫран пӑхма пӗр-пӗрне. Пӗр-пӗрне ыталаҫҫӗ, чуп тӑваҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, аса илеҫҫӗ. Это ҫав мӗне тӑрать ҫав япала кӑна. Ӑрусен хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп пулсан малашлӑх та ҫутӑ тенӗ ватӑсем. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсен ӗҫ-хӗлӗпе паллаштаракан кӑларӑма пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарнӑ тесен те йӑнӑш мар. Архивсенче, библиотекӑсенче тишкерӳ ӗҫӗсем ирттерни, ветерансемпе, вӗсен тӑванӗсемпе курнӑҫса калаҫни хӑйӗн ҫимӗҫне панӑ. Ҫулталӑкран 1500 тиражпа энциклопеди пичетлесе кӑларнӑ. 800 ытла страницӑран тӑракан кӗнекене 5000 яхӑн статья, 2000 ытла фотоӳкерчӗк кӗнӗ. Чи кирли, паллах ӗнтӗ, кунта ветерансен пулӑшӑвӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем эп ӗҫлеме пуҫланӑ май пуҫланӑ чухне мана вӗсем материалсен пӗр пайне панӑ. Анчах та пысӑкран та пысӑк пайӗ ҫук-ха. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем малтан тӑвасшӑн пулнӑ кӗнеке доброй памяти вырӑсла, урӑхла каласан ӗнтӗ паллӑран та паллӑ аграрниксем ҫинчен очерксен, кӗске очерксен кӗнеки. Унта миҫе? Унта 100 ҫын пулатчӗ, 200 ҫын пулмаллаччӗ. Вара эпир тавлашса ӗҫленӗ хыҫҫӑн энциклопеди кӑларма йышӑнас терӗмӗр. Сӑмах май каласан, кунашкал энциклопеди Раҫҫей Федерацийӗнче пӗр регионта та ҫуккӑ. Чун ҫимӗҫӗпе республикӑри библиотекӑсенче паллашма пулать. Ӑна хатӗрлекенсем вӑл аслӑ ӑрушӑн ҫеҫ мар, паянхи ҫамрӑксемшӗн кӑсӑк пуласса шанаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн вуннӑмӗш сессийӗнче республика парламенчӗн ертӳҫин ҫумӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов хӑйне депутатран хӑтарма ыйтса ҫырнӑ хута пӑхса тухрӗҫ. Ку вӑл Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче депутат мандатне панипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине Чулхула облаҫӗнчен Мордва тата Мари республикисенчен суйланнӑ Марат Сафин теннисист хӑйне депутатран хӑтарма ыйтнӑ. Ҫапла вара халӑх элчин пуканӗ пушаннӑ. Иртнӗ эрнере ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗн ларӑвӗ иртнӗ, унта Единая Россия партин тӗп канашӗ Николай Малова депутат мандатне пама йышӑннӑ. Депутатсем ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чыслас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ку сӗнӳ Патшалӑх Канашне Елчӗк район хастарӗсенчен килнӗ. Депутатсем пуҫарӑва ырларӗҫ, ӗҫне кура хисепӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫей ҫамрӑкӗсен кунӗ. Уяв умӗн Чӑваш Енре 21 ҫамрӑк пысӑк мухтава тивӗҫ пулнине правительство ҫуртӗнче каларӗҫ. Вӗрентӳпе ӑслӑлӑх, сывлӑх сыхлавӗпе литература анинче сухалакан хастар яш-кӗрӗме ҫамрӑксен патшалӑх премийӗпе чысларӗҫ. Атте-анне ӗнси ҫинче ларма хӑнӑхман кунта пухӑннӑ ҫамрӑксем. Ҫулӗсене кура мар патшалӑха та, халӑха та вышкайсӑр пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши 43 проекта хак панӑ комисси. 21 хастар та пултаруллӑ ҫамрӑк ӑна тивӗҫ тесе йышӑннӑ. Вӗсен йышне Екатерина Васильева та кӗнӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче донорство енӗпе тахҫантанпах ӗҫле пуҫланӑ 2009 ҫултан Кшиваров Дима пуҫланӑ ҫак проекта «Доноры крови Чуваши» Чӑваш Енӗн донорӗсем ятлӑ проект аталантарнӑ вӑл. Ун хыҫҫӑн темиҫе ҫул хутчен те эпир тӗрлӗ мероприятисем, проектсем, мӗнле те пулин интереслӑтарах, кӑсӑклӑрах тума тӑрӑшнӑ ҫак проекта. Мӗншӗн тесен мӗнлерех лайӑхрах, кӑсӑклӑрах пулсассӑн ҫак проблемӑна питӗ нумайрах ҫын обращать тӑва пуҫлать, пӑхма пуҫлать. Пурӗ пӗрле вара 10 ҫула та ҫитет ӗнтӗ ҫак проектпа ӗҫлени. Эпӗ вара 2014 ҫултан пуҫланӑ донорство енӗпе ӗҫлеме. Ҫакнашкал хастар та ӗҫчен ҫамрӑксене ҫул памаллах теҫҫӗ республика ертӳлӗхӗнче. Кӑткӑсланса пыракан пурнӑҫ яш-кӗрӗме тӗрлӗ енлӗн аталанма та, ку таранччен пусман ҫӗрсене уҫма та хӑнӑхтарать. Ҫавӑнпа та номинацисен шутне те ӳстерме йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир сакӑр номинаципе преми паратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисем. Кунта наукӑпа та, кунта культура, литература, искусство, экологи енӗсемпе тата ытти. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич тепӗр ҫултан те вара сакӑр преми ҫеҫ мар, 10 преми. Тата икӗ преми хушша пирӗн ҫамрӑксене ҫав пек хисепленине кӑтартса парать патшалӑх. Укҫа парса илме ҫук пӗлӗве 5 ҫул пуҫтарнӑ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университечӗн хӳттинчен тухнӑ вӗренекенсем пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗпе утма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен куҫа курӑнман ӑс-тӑнпа пултарулӑх хутаҫҫин йывӑрӑшне кура университет ертӳлӗхӗ ҫулленех чи лайӑх студентсене палӑртать. Вӗсен йышне пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсенчен кам кӗнине халех каласа паратпӑр. 3800 хастар та пултаруллӑ яшсемпе хӗрсем аслӑ шкул саккипе сывпуллашрӗҫ паян. Ӑс-хакӑл ҫулне тӑватӑ ҫул кӑшланӑ маттурсенчен ҫурри кӗретлӗ вӗреннӗ. Вӗсенчен вара пурне те мар, ҫӗрӗшне кӑна чи лайӑх студент ятпа хисепленӗ. Экономика, юриспруденци, медицина, филологи тата ытти уйрӑмсенчен тухнӑ яш-кӗрӗм йышӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗнче тимлекен Мария Самделова. Ырӑ ир сунатӑп сире, хаклӑ радиоитлекенӗмӗрсем. Ирхи кӑмӑл кӑларӑмра сирӗнпе пӗрле эпӗ, Мария Самделова. Пурне те ырӑ кӑмӑлпа, хаваслӑ кӑлӑпа ҫӗнӗ куна кӗтсе илме йыхравлатӑп радиоприемниксем ҫумне. Ҫапла кашни ир ултӑ сехетрен пуҫласа тӑххӑрччен илемлӗ те ҫепӗҫ хӑйӗн сассипе савӑнтарать радио итлекенсене пирӗн ӗҫтеш. Вӑл штата кӗнӗренпе нумай та вӑхӑт иртмен, диплом иличченех пирӗн Маша ӗҫлеме пуҫланӑ. Ыйтар-ха, Маша, сана ҫак ӗҫ килӗшет-и? Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет, Мальвина. Тӗрӗссипе каласассӑн, чӑн малтанах эпӗ шутлама та пултарайман ҫакӑн пек телерадиокомпанине ӗҫлеме вырнаҫасса. Ҫапах та эпӗ практикӑсене янӑ чухне пӗрмаях пичет ҫуртне каймастӑмччӗ, телевидение е радиона килеттӗмччӗ. Халӗ вара эпӗ кунта ӗҫлетӗп, мана кунта питӗ килӗшет, ҫак ҫемье мана тӑван чӗппине йышӑннӑ пекех йышӑнчӗҫ. Иртнӗ эрнере мана вӗренӳ отличникӗ ята пачӗҫ. Акӑ паян ҫеҫ ҫакӑн пек хут тыттарчӗҫ. Ку, паллах та, савӑнмалла пек, анчах та мана нумайрах хурлантарать. Мӗншӗн тесессӗн мана вӗрентнӗ ҫынсен умӗнче манӑн яваплӑх ӳсет. Паянтан ҫак ҫамрӑксемшӗн аслӑ шкул алӑкӗсем хупӑлаҫҫӗ. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр вӗреннӗ экзамен умӗнхи пӑлхануллӑ самантсене, вӗрентекенсем панӑ ыйтусене вӑхӑт сирсе ярӗ. Анчах та вӗренсе тухнӑ чи лайӑх студент пулнине ӗнентерсе кӑкӑр ҫинче ялкӑшакан паллӑ ят-сума ҫӗре ӳкерме, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе манма памӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пуҫланиччен виҫӗ уйӑх юлчӗ. Сочие кайма хатӗрленекенсемпе фестивалӗн Чӑваш Республикинчи элчисем тӗл пулчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне Раҫҫей виҫҫӗмӗш хут йышӑнать. Волонтерсемпе фестивале хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленнӗ. Йӗркелӳҫӗсем кашнинпе уйрӑм тӗл пулса калаҫнӑ. Халӗ вӗсем фестивале кайма тивӗҫлисен ячӗсене пӗлтерессе кӗтеҫҫӗ. Пӑлханнине ирттерме фестиваль талисманӗ пулӑшать. Кӑҫал ун тивӗҫӗсене Шурик ятлӑ пӑсара пурнӑҫлать иккен. Пӗчӗк те ҫӑмламас чӗрчун алла хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, фото е видеокамера умӗнче хӑйне питӗ хӑюллӑ тытать. Ытларах вара ӑна пирӗн микрофон илӗртнӗ. Фестивале хутшӑнакансемпе волонтерсен ячӗсем хальлӗхе паллӑ мар-ха. Элчӗсен йышне вара республикӑран Алексей Соловьев кикбоксер, Полина Федорова гимнастка тата Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӗнӗ. Вӗсем пурне те ӑнӑҫу сунса фестивальте тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей ҫамрӑкӗсен кунӗнче вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хастар та сатур яшсемпе хӗрсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсемпе Дина Кустова корреспондент та паллашрӗ. Раҫҫей кунӗнче Владимир Путин 14 ҫул тултарнӑ вунӑ ҫамрӑка пурнӑҫри чи кирлӗ документ парса чысларӗ. Раҫҫей Президенчӗн аллинчен паспорт илекенсен йышӗнче Шупашкарти 53-мӗш шкул вӗренекенӗ Софья Морозова та пулчӗ. Хӗр ташлама тата юрлама кӑмӑллать. Кадет класӗнче вӗреннӗрен спортпа туслӑскер тӗрлӗ ӑмӑртусенче хутшӑнать. Малти вырӑнсем йышӑнса шкул тата республика ятне ҫӳлте шая ҫӗклет. Кремльте паспорт илнӗ самант вара яланлӑха асра юлӗ тет. Питӗ вӑйлӑ пӑлхантӑм пулин те вӗҫех лайӑх иртрӗ. Ман ҫумра анне пулни питӗ пулӑшрӗ. Вӑл мана вӑй парса лӑплантарса тӑчӗ. Ман пеккисем вунӑ ачаччӗ. Вӗсемпе кайран Мускав тӑрӑх экскурсине кайрӑмӑр. Эпӗ пуринпе те паллашса туслашрӑм. Софья Морозова Пӗтӗм Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗнче иртекен «Эпир Раҫҫей гражданинӗсем» ятлӑ конкурсра мала тухса Мускава кайма тивӗҫнӗ. Катерина Панфилова вара Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче иртекен олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Ҫавӑнпа та хӗре Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа иртекен тӳрӗ ҫыхӑнӑва хутшӑнма суйласа илнӗ. Шел пулин те хатӗрленӗ ыйтӑвне ҫӗршыв ертӳҫине парса ӗлкӗреймен вӑл. Мой вопрос касался... Ман ыйту вӗрентӳ пирки. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем епле професси суйласа илесси пирки пуҫ ватаҫҫӗ. Пирӗн атте-анне малтан тӗрлӗ вырӑнта практика тухса курса килӗшекен профессие суйланӑ. Калӑпӑр, тухтӑр пулас тесен сыватмӑшсене кайса практика тухса хӑйне тӗрӗсленӗ. Халӗ мӗншӗн ҫапла мар-ши? Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ ҫамрӑксемпе калаҫса ҫитӗнӗвӗсемпе саламларӗ. Малашне те ҫавӑн пекех хастар та мал ӗмӗтлӗ пулма сунчӗ. Тӑван халӑх шӑпине сутса явма пуҫтарӑнать ҫулленех Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канашӗ. Пӗр хуранра вӗресе тӑракан ентешсен шухӑш-кӑмӑлӗ ҫичӗ ютра тымар янӑ йӑхташсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем. Шурӑ Шупашкара килмессеренех кашнинчех ҫӗклеҫҫӗ вӗсене. Малалла кӑҫалхи тӗлпулура уйрӑммӑн палӑртнӑ шухӑшсем пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартатпӑр. Чӑваш юнӗ вӗрет вӗсенче, ҫавӑнпа та шутлаҫ ӗлӗкхилле, ваттисем пилленӗ пек нимелле. Раҫҫейри миллион ҫурӑ чӑваша хумхантаракан ыйтусене Чӑваш Элтеперне пӗлтерес тӗллевпе килсе ҫитнӗ вӗсем Шупашкар хулине. Ӑсчахсем, чӑваш наци культурин автономи ертӳҫисем, общество-политика хастарӗсем. Кашни чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне пултарнӑ таран тӳпе хывасшӑн. Турцире питӗ анлӑ ҫыхӑну тытса пулнӑччӗ. Вот Мустаевсемпе ансамбле, Леонтьевсемпе хисеплӗ профессор пӗлет. Унти съездсенчен эпир пӗрмай ун чухне культура енӗпе питӗ ҫывӑх пулнӑ. Халӗ вот тӗрлӗ пӑтӑрмахсене пула ӑнланатпӑр ӗнтӗ, но анчах та вот тутарсем ҫухатмарӗҫ вӑл ҫыхӑнусене. Чӑвашлӑх центрӗ пуҫтарӑнмалли вырӑнӗ пулмалла. Чӑваш килӗсем тума пуҫларӗҫ. Туслӑх ҫурчӗсем лартаҫҫӗ. Самарсен вӑл мӗнле лайӑх проект кӑтартаҫҫӗ. А ҫав хушӑрах Самар ен хаҫат унта пӗр пӗчӗк пӳлӗмре аран-аран пурӑнать. Хаҫат йӗркеллӗ тухаймасть. Вот эп ман сӗнӳ кӗскен. Ямал-Ненецра та, Вяткӑра та, Ивановӑра та чӑваш пуҫтарӑнмалли кӗтес тумалла. Тумалли чӑнах та нумай. 25 ҫул каялла никӗсленнӗ Чӑваш наци конгресӗ те, паянхи республика ертӳлӗхӗ те ҫакна лайӑх ӑнкараҫҫӗ. Тӗнчипе сапаланса кайнӑ чӑвашсене пӗр чӑмӑра пуҫтармалли майсем пӗрле шыраҫҫӗ. Ҫине тӑрса ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ҫитменлӗхсем те пур. Ӑна эпир нихӑҫан та ҫынсенчен пытарман. Чӑваш наци телевиденийӗ паян республика тулашӗнче пур ҫӗрте те курма пулать. Эпӗ сире каласшӑн, пирӗн республика шайӗнче те Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Патӑрьел районсенче пирӗн ҫынсем курайман. Вот кӑҫалхи ҫул эпир укҫа-тенкӗ уйӑртӑмӑр. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ курса тӑрать, интересленеҫҫӗ. Питӗ лайӑх пулӑм. Ҫавнашкалах ытти регионсенчен те сирӗн патӑртан наципе культура автономисенчен лайӑх. ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавна пин малалла аталантарса пымалла. Иртнӗ ӗмӗрӗн варринче чӑваша ӗнтӗ тӗнче, паллах, пӗлнӗ Андриян Григорьевич Николаева пула. Анчах та ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пӗтӗм тӗнче чӑваш ҫинчен пӗлет Таня Юнпа Максим Кошкинскине пула. Мӗншӗн тесен вӗсем ӳкернӗ ӗҫсене, киносене Европӑри пӗтӗм ҫӗршывра кӑтартнӑ, Америкӑра, Голливудра кӑтартнӑ, Турцире, Вӑтам Ҫӗр Аҫи республикисем тӑрӑх пӗтӗмпех чӑваш киносене кӑтартнӑ. Нумай-нумай ҫулсем иртсе кайсан та пулас ӑрусем те тӳрех калӗҫ. Хӑҫан чӑваш кино тепӗр хут ҫуралнӑ тесен, паллах, пурте калаҫ. Игнатьев пуҫлӑх пулнӑ чухне. Чӑваш халӑхне пӗрлештерекен геройсем Пушкӑртра та пур. Константин Иванов классикпа Яков Ухсай тата Совет Союзӗн геройӗ Николай Павлов. Анчах та вӗсене асӑнса историпе культура центрне ҫӗклеме хевте ҫитереймен-ха йӑхташсем. Пирӗн вырӑнӗ те пур, инфраструктури те пур, пурте пур да. Анчах эпир хамӑр енчен Пелепей тӑрӑхӗнчи чӑвашпа национальный, ну, наципе культура автономийӗнчен ҫырусем ҫыратпӑр. Вӑл ҫитмест пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн эпир район шайӗнче кӑна, хула шайӗнче. Анчах икӗ пуҫлӑх тӗл пулсан, пӗр-пӗринпе калаҫсан пире пулӑшма пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Халӑха ыраттаракан ыйтусемпе тиенӗ пысӑк лава вырӑнта хускатнӑ Чӑваш наци конгресӗ тата ертӳлӗхӗ. Малашне те пӗр туртара пулсан чӑвашсен ят-сумӗ ҫӗре ӳкмӗ. Пирӗн несӗлсемшӗн аваллӑх паянхи кун тата пуласлӑх уйрӑлми пулнӑ. Шупашкар районӗнче те малашлӑха иртнине упраса хӑварса кӗресшӗн. Ку тӑрӑхра тытса пынӑ хравути пуххине чӗртсе тӑратнӑ. Станьял тӑрӑхӗнчи кашни ял, кашни ҫын хутшӑнать унта. Ваттисем пире ҫакӑнта пулӑшса пыртӑрччӗ. Вӗсем пин-пин ҫул ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ. Эпир те халь пуҫтарӑнтӑмӑр. Эй, аслӑ Турӑ, Турӑ амӑшӗ, пилӗкҫӗ, пилӗкҫӗ амӑшӗ, пирӗн кӗлле илсе ҫырлах пире. Пӗтӗм халӑхпа, ҫут ҫанталӑкпа пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Шупашкар районӗнче пурӑнакансем иккӗмӗш ҫул ҫак сӑмахсемпе Чемен картинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ытти районта ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен Акатуй ирттересси вӑй илсе пырать пулсан, кунта авалхи йӑлапа хравути пуххине ирттерме йышӑннӑ. Ака вӗҫленсен ут ҫи пуҫланиччен чӑвашсен ҫимӗк эрни пулнӑ. Кану вӑхӑчӗ ку. Шӑпах ҫак тапхӑрта хравути пуххине пуҫтарӑннӑ та. Ваттисене асӑннӑ халӑхпа пуҫтарӑнса канашланӑ, ташласа юрланӑ. Уяв ячӗ кунта ӳсекен хравути курӑк ятӗнчен пулнӑ. Уяв тӗлне унран кукӑль пӗҫересси те авалхи йӑла. Кӳршӗ-аршӑпа, ял-йышпа ларса пӗр кукӑль ҫисен вара тавлашу-хирӗҫӳсем те манӑҫаҫҫӗ, туслӑх та ҫирӗпленет. Пирӗн несӗлсен кашни йӑлин пӗлтерӗшӗ ытла та тарӑн. Ҫамрӑксем сухапуҫӗпе ял йӗри-тавра ҫаврӑнаҫҫӗ, ҫапла майпа ҫӳлти вӑйсене усал-тӗселтен упрама ыйтаҫҫӗ вӗсем. Ҫак мероприятие хутшӑнакан шкул ачисем ҫеҫ мар, аслӑрах ҫултисем те хӑш-пӗр йӑлана мӗншӗн тунине тӳрех ӑнкараймаҫҫӗ. Сурпана мӗншӗн юпан виҫҫӗмӗш сыпӑкне ҫыхмаллине те акӑ пӗр-пӗринчен ыйтаҫҫӗ. Шӑпах виҫҫӗмӗш сыпӑк паян пурӑнакан ӑрӑва палӑртать иккен. Аялти урӑх тӗнчене кайнисем, ҫӳлтисем пуласлӑх, ӑнлантарма васкаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Шӑпах авалхи йӑласене манма парас мар, унтан ытла вара тавӑрас тӗллевпе ирттереҫҫӗ те уява. Хравути пуххине ҫеҫ мар, ытти уяв йӑлине те чӗртсе тӑратас тӗллевлӗ Станьял таврашӗнче пурӑнакансем. Кӑҫал акӑ вӗсем хӗр ҫураҫнине тата туй йӑли-йӗркине кӑтартса пачӗҫ. Кам пӗлет, тен, ҫывӑх вӑхӑтра Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче чӑн-чӑн чӑваш туйӗ кӗрлеттерӗҫ. Уяв тӗлне чылайӑшӗ мӑн аслашшӗ-асламӑшӗнчен юлнӑ ҫи-пуҫне, чашӑк-тирӗкне кӑларнӑ. Малашне вӗсене арча тӗпне пытарма васкамӗҫ. Кӑҫал кунта вырӑнти тавра пӗлӳ музейне уҫрӗҫ. Ҫак пуҫарӑва ҫывӑхри ялсем хастар хутшӑннӑ. Любовь Мартьянова, Марина Карягина, Геннадий Айхи, Николай Исмуков тата Петӗр Яккусен. Ҫак ҫыравҫӑсен сӑввисене Раҫҫей халӑхӗсен хальхи литературин антологине кӗртнӗ. Пысӑк та хулӑн кӗнеке валли Раҫҫейри 57 халӑх ҫыравҫисен сӑввисене суйласа илнӗ. Сӑвӑсене авторӑн тӑван чӗлхипе тата вырӑсла пичетленӗ. 200 ытла авторпа паллаштарать вӑл. Ҫакнашкал антологи халиччен пулман, палӑртрӗҫ ӑна пахалама пуҫтарӑннисем. Йышӗпе пӗчӗк халӑхсен чӗлхине упраса хӑварасси тата вӗсен паллӑ ҫыравҫисен ячӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси паян питӗ ҫивӗч. Юлашки ҫулсенче вӗсене вырӑсла е ытти халӑх чӗлхипе куҫарас тӗлӗшпе никам та тӗллевлӗн ӗҫлемест. Ҫавӑн пек пысӑк кӗнекене те кӗнекене ман сӑвӑсене кӗртни питӗ пысӑк савӑнӑҫ-ха вӑл маншӑн. Эпӗ ӑна сӑплеп-ха. Манран ытларах лайӑхрах ҫыраканнисем те пайтах. Кӗртнӗ пулсассӑн савӑнатӑп. Кӗнекене алла тытса куртӑм ҫеҫ мар, вуларӑм та. Унта мана ӑна Исаев Юрий Николаевич яла пырса шкулта ҫынсем умӗнче парнелерӗ. Питӗ савӑнтӑм. 700 ытла хайлавлӑ пухмача Раҫҫейри литературӑна, кӗнекене кӑларассине тата вулассине сарас енӗпе ӗҫлекен комитет кӑларнӑ. Кунпа ҫырлахасшӑн мар вӗсем. Малашне ача-пӑча литературин антологине тата проза пухмачне хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫуллахи ҫанталӑк ҫитрӗ-ҫитрех пулмалла. Шӑрӑхлатрӗ. Аслисен те, пӗчӗккисен те хӑйӑр тӑрӑх чупса ӑшӑ шывра чӑмпӑлтатас килет. Шыва кӗнӗ чух, паллах, чи пӗлтерӗшли – асӑрхануллӑ пулмалла. Кану лагерӗсем шӑпӑрлансене ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчех кӗтсе илчӗҫ. Каникулти вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, тавра курӑма анлӑлатма пулать унта. Эткер сменӑна ҫӳрекенсем вара тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркипе культурине анлӑрах вӗренеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ачасене Ылтӑн пучах кану лагерӗ йышӑнчӗ. Чӑвашла калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла, халӑха савӑнтаратӑп эпӗ кунсерен ҫапла. Республика тулашӗнче пурӑнакан тата еткерлӗхе пӗлме ӑнтӑлакан 39 ача килнӗ лагере. Кашнине суйлав витӗр кӑларса чи хастаррисене тата пултаруллисене тупма тӑрӑшнӑ. Ҫак ачасем чӑваш чӗлхипе литература олимпиадисенче ҫӗнтерекенсем, чӑвашла вӗрентекен шкулсенчи чи лайӑх вӗренекенсем, историпе тата культурӑпа кӑсӑкланакансем. Хальхинче вӗсем 10 регионтан – Пушкӑрт, Тутар, Сарӑту, Оренбург, Тюмень облаҫӗсенчен килсе ҫитнӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасем 3 кун каялла ҫеҫ килнӗ-ха. Апла пулин те пӗр шухӑшлӑ пулни часах пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ вӗсене. Юлташсем нумай тупрӑмӑр. Пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Урӑх отрядсенчен те паллашрӑмӑр. Кунта тоже чӑвашсем пур. Эп тата Димитровград лагерьне кайнӑччӗ «Юность». Унта тоже фестиваль народов Поволжья. Эп тоже чувашский мӗнӗпе карӑм. Унта эп уже икӗ ҫул подряд кайнӑччӗ. А кунта пӗрремӗш раз килсе куртӑм. Кунта кашни кун тӗрлӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Вожатыйсем пире ҫавӑнтах чӑваш юррисене, чӑваш сӑввисене аса илтереҫҫӗ, нумай-нумай кирлӗ япаласене калаҫҫӗ. Эпир кунта кино та пӑхатпӑр, чӑваш историйӗ ҫинчен, мӗнле пулса кайнӑ чӑваш чӑваш ҫынни. Ҫак кунсенче ачасем Чӑваш тӗррин тата Ҫеҫпӗл Мишши музейне, виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралнӑ яла кайса курӗҫ, Ҫӑлкуҫ фольклор ушкӑнӗпе тӗл пулӗҫ, чӑваш ташшин ӑсталӑх класне ҫӳрӗҫ, хӗр-упраҫ чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗренӗ. Эпир тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе, тӗрлӗ поэтсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсемпе тӗл пулу ирттерсе ачасене тата та вӑйлӑрах чӑваш чӗлхине юратма, хисеплеме вӗрентетпӗр. Тӗрлӗ кинофильмсем кӑтартатпӑр ачасене. Ыран экскурсие каятпӑр Шупашкара. Кӑҫалхипе 12-мӗш хут йӗркеленекен Эткер сменӑна килнисемшӗн кунта ирттернӗ кунсем яланлӑха асра юлӗҫ. Кунта ҫуралнӑ туслӑх вара чӑвашлӑх туйӑмне упрама ҫеҫ пулӑшӗ. 30 фотомаҫтӑр хӑйсен ӳкерчӗкӗсене кӗпе-йӗм кантри ҫине типпе ҫакса янӑ. Шупашкарта тӑваттӑмӗш хут ҫакнашкал акци йӗркелеҫҫӗ. Тӗлӗнтермӗш ӗҫ-пуҫа ҫичӗ ҫул каялла Питӗрте пуҫарнӑ иккен. Унтанпа ҫакнашкал куравсем чылай регионта та, ют ҫӗршывсенче те иртеҫҫӗ. Япала ҫакмалли кантра ҫине хӗстеркӗчпе фотоӳкерчӗксем ҫакса тухмалла. Пултарулӑх лапамӗ хатӗр те. Кашниех кӑмӑллакан фотоӳкерчӗке тӳлевсӗрех хӑйне илме те, хӑйӗн ӗҫӗсене ыттисемпе улӑштарма та пултарать. Хальхинче ӗҫсене тӑватӑ ушкӑна пайланӑ: пейзаж, чӗрчунсен тӗнчи, хула илемӗ тата портретсем. Ҫамрӑк фотографсем кунта хӑйсен пӗрремӗш куравне ирттерме пултараҫҫӗ. Ку вӑл ҫамрӑк ӑстасене ҫул уҫма пулӑшать, ют ҫынсем хак пани те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарта экскурси троллейбусӗ ҫула тухрӗ. Хула историйӗпе тата унӑн хальхи кун-ҫулӗпе ҫу вӗҫӗчченех паллашма пулать. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен билет хакӗ ытти троллейбусри пекех 17 тенкӗ. Пӗрлехи транспорт карттипе те тӳлеме пулать. Каярахпа вара билет хакӗ 150 тенкӗпе танлашӗ. Вӑл хулари пӗр музея тӳлевсӗр кӗме ирӗк парать. Унтан тухсан ҫул ҫӳреве малалла тӑсма пулать. Троллейбус юнкунран вырсарникунччен кашни сехет пуҫламӑшӗнче Хӗрлӗ лапамран тапранать. Троллейбусра аудиогид ӗҫлет. Вӑл хула историйӗпе паллаштарать, ҫул ҫинче тӗл пулакан палӑксем пирки кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа парать. Ҫул ҫинче транспорт тӑватӑ хутчен чарӑнать. Ку вӑхӑтра парксемпе скверсенче уҫӑлса ҫӳреме е музее кӗрсе тухма май пулать. Халӗ вара Чӑваш Республики хӑйӗн патшалӑх уявне Республика кунне паллӑ тунӑ хӑш-пӗр лапама тепре ҫитсе килме сӗнетӗп. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем ятпа иртнӗ 25-мӗш фестиваль, алӑстисен конкурсӗ, фейерверк уявӗ. Хавас та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм парнелекен самантсем. Ҫулленех Раҫҫей тӗрлӗ регионти, ют ҫӗршывсенчи юрра-ташша кӑмӑллакансене пухать. Кӑҫал та хӑйсен историпе культурине, йӑлисене Шупашкарти чи пысӑк сцена ҫинче кӑтартрӗҫ вӗсем. Ҫак мероприяти тӗрлӗ халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарса пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнмаллине ҫирӗплетрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен килсе ҫитнӗ пӗчӗк юрӑҫсем пин саслӑ ача-пӑча хорне пӗрлештерсе пурте пӗлекен юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех 15-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ал ӑстисен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва утмӑла яхӑн ӑста килсе ҫитнӗ. Пир тӗртекенсем, тетте ӑсталакансем, тӗрӗ тӗрлекенсем, йывӑҫ касса эрешлекенсем кашни асамлӑх тӗнчине йыхравлать. Тӳресем ӗҫсене тӗрлӗ номинацире хаклаҫҫӗ. Халӑхсен йӑли-йӗркине упранӑшӑн, манӑҫакан ал ӗҫӗсене тытса пынӑшӑн, ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнӑшӑн ятарлӑ парнесем параҫҫӗ. Гран-прие чи сумлӑ парнене республика Пуҫлӑхӗн аллинчен Куславккаран килнӗ Любовь Скворцова керамист тивӗҫрӗ. Хӗрлӗ тӳремре, этнокартишре ал ӗҫӗсемпе, музыка хатӗрӗсемпе, чӑвашсен ҫи-пуҫӗпе паллашма май пулчӗ. Кашни килен-каяна авалхи йӑлапа тутлӑ апат-ҫимӗҫпе тата сӗтеклӗ те кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта хамӑр историе кӑшт ытларах пӗлме май пур. Пирӗн несӗлсем юханшывсен хӗрринче тӗпленме тӑрӑшнӑ. Пулӑ тӗп апатсен шутӗнче пулнӑ. Ӑна сутса нухрат та тунӑ. Куславкка районӗнче пурӑнакансем паян та пулӑ пӗҫерме ӑста. Куславкка ен мӗн ӗлӗкрен пулӑ сутса пулӑ тунӑ. Пулӑ сутнӑ, ҫемйисене тӑрантнӑ ҫав пулӑ суту-илӳ укҫипе. Эпир вара хальхи вӑхӑта та кӑтартасшӑн пултӑмӑр тата унсӑр пуҫне ӗлӗкхи вӑхӑта. Кӑмӑл-туйӑм уҫӑ та савӑнӑҫлӑ пулсан ал айӗнчи кирек мӗнле хатӗр те музыка инструменчӗ вырӑнӗнчех. Пирӗн чӑвашсем таҫта та юрлаҫ, ташлаҫ. Гармонь пулмасан та пирӗн питлӗх пур. Ун ҫине те ташлаҫ, юрлаҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре икӗ кун киленме май пулчӗ. Фейерверксен фестивальне Шупашкар, Симферополь, Баку, Екатеринбург тата Питӗр командисем хутшӑнчӗҫ. Ҫутӑпа еплерех усӑ курнине, ҫӗнӗлӗхсем кӑтартнине шута илсе ҫӗнтерӳҫе социаллӑ сетьре сасӑлав урлӑ палӑртрӗҫ. Шупашкарти Пирасна Поволжье ытларах сасӑ пухрӗ. Куракансем вара Симферополь хулинчен килнӗ Корсар ушкӑна кӑмӑлларӗҫ. Ҫакӑнпа вара хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.